Гьанчи гъоб куц бахчи, никъаб чӀвай куцалда, гъоб жо кӀудияс, муфтияс цо определённый заманалъ долъие запрет лъуна. Определённый заманалъ. Гьанчи кутакалда захӀмат руго гъол, гъоб куц бахчизеги щвечӀогон, кӀасцин баларел чагӀи. Гьанчи гьазде буго цо хасаб кӀалъай. Мисалалъе, доб гьумер бахчун гурони рорчӀоларел дол бихьиназул дол руччаби, гьумер бахчун гурони борчӀоларел. Гьаз хал гьабе, диналъул вацал, дозул интернеталъул. Интернеталда дол кинда рукӀуна дан. Дудаго кӀолеб батанани, долъухъа телефон бахъехун. Долъул гӀаврат бахчизе къварагӀун батанани. Доб гьумерги бахчун, дой къватӀиего щай йиччалей, гьедигӀан цӀунизе кколей чӀужу, дой щай рокъой чӀезавуларей? Дур гъодин, дой рокъой чӀезе гьайизе рухӀ гӀолеб батанани. Бан гьурмада доб цо жогун, хъормил гӀадинаб взглядгун дой къватӀие йитӀичӀогун, рокъой чӀезайзе бегьулагури дой. Гьанчи доб бахчичӀогун рорчӀола гьечӀелъул. Интернеталде балагье, диналъул вацал, нуж. Киналго гъодинаде абулеб жо буго. Гъосу гъой чӀужу стопроцентноги гуро. Цо-цо рукӀунел дураг гьечӀи цӀунарал. Гъосу гъой чӀужу къватӀи гьумер бахчун гурони бегьуларей чӀужу интернеталда гьурмадасан гурей гъой лъалеб. Цойги бакӀадасан лъалеб гъой гӀемер гъура сурталлъун. ФатӀиматица, разияллагьу гӀангьа, хвараб мехалъцин жиндирго жаназа доб коробкида жаниб босе бокьун буго долъие йихьун гуртӀизе. Асул чӀужугӀадан интернетги цӀуйин кӀун. Ккелари, диналъул вацал, ургъизе.